Perdidos. Mi buen chava. Vámonos. Vamos a mirarle. Estamos en chinga. Yo ya quiero salirme, ya echar chingazos. Palomas. ¿Sí es reconocido aquí en Aguascalientes? Sí. ¿Sí? ¿Y cómo le va aquí al Palomas? Chido. No, aquí estamos bien prendidotes. ¿Qué es lo que más te late de las Palomas? No, pues me late pues lo que es el desmadre y la seriedad del desmadre. ¿Ustedes ya listos para ver al Palomas? A huevo. ¿Sí? ¿Qué es lo que más le late de su trabajo? La rola, la expresión que tiene hacia todo. Sí prende cabrón, ¿no? Sí. Sí, sí. ¿Al sureño o a Palomas? No, pues a ustedes. Ya listos, ¿no? Para ver Palomas. Ya está entonado, ¿no, brother? A ver, ¿qué es eso? ¿Mezcal o es...? ¿Qué? Es whisky. Enséñalo a los dos. ¿Es whisky? Está toda madre. ¿Perdón? Echarle ganas. Sí, a huevo. Chingón. Bueno, que hay este tipo de espectáculos aquí en Aguascalientes, ¿no? Está padre. ¿Conocen al Palomas? Más o menos, un poquito. Va a ser una buena oportunidad para que lo conozca un poco mejor. Suerte. Como vemos ya la plaza está casi llena. Como vemos ya está casi lleno el aforo. Y acá pues tenemos un buen de banda todavía. ¿Y qué pasó? ¿Qué traza, mi chaval? ¿Qué pasó, brother? ¿Cómo estamos? Me da gusto saludarte, güey, conocerte, güey. Igual, brother. Él llegó un día, un toquín llegó tarde, y me dijo que quería que me enseñara sus rolas. Y yo las escuché con mucha atención mientras yo estaba cenando después ya del toquín. Y ahí nos vincula. Nos piensa, por así decirlo, parecidos, que tenemos algo que ver, y creo que sí. Yo no soy cantautor, yo soy cantalerrecio, orgullosamente borracho, sanmarqueño. ¡A huevo, güey! Enamorado de la calle Madero, enamorado de la calle Madero, del centro, enamorado de Aguascalientes. ¡Mujer sin alas! No te escuché, pero bueno. Ahora me quiero ir por otro lado, quiero esta noche tener una fiesta llena de diferentes ritmos. Y ahora vamos a recitar una poesía muy al estilo de este poeta, grandísimo poeta, se me dio el nombre. Alguien muy, casi como la vida de García Márquez también. Ah, Paco Stanley. La poesía que yo escribí hace como 15 a 20 años. Y ya escribía el pinche conocido de Facebook, todo con caca, caca con caca. Haciendo que la caca huele, ¿no? Te quiero como el agua en el camino. Thank you.